Un nouveau jour se lève, et avec lui l'opportunité de renouveler notre foi et de fortifier notre confiance en Dieu. Aujourd'hui, nous nous approchons avec un cœur humble, inspiré par le psaume 23, une puissante déclaration de confiance et de provision divine. Que cette prière nous remplisse de paix et nous rappelle que, avec le Seigneur comme notre berger, rien ne nous manquera. Le Seigneur est mon berger, rien ne me manquera. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me conduit près des eaux tranquilles. Il restaure mon âme. Il me guide dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me donnent assurance. Tu dresses devant moi une table, en présence de mes ennemis. Tu oinduiles ma tête, et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison du Seigneur pour l'éternité. Seigneur bien-aimé, en ce nouvel aube, je me présente devant toi avec humilité et gratitude. Aujourd'hui, en commençant ce jour, j'élève ma voix pour proclamer que tu es mon berger, mon guide et mon refuge. Dès la première lueur de l'aube jusqu'à la dernière ombre de la nuit, je sais que ta présence m'entoure, me garde et me soutient. Merci, Père céleste, parce que dans ton amour inépuisable je trouve le repos. Dans un monde plein d'incertitudes, où tant de choses changent d'un instant à l'autre, je peux m'accrocher à la vérité éternelle que tu es immuable. Rien n'échappe à ton contrôle, rien ne se produit hors de ta volonté, et cela remplit mon âme de paix. Aujourd'hui, je viens à toi, inspiré par le psaume 23, un chant de confiance et de provision qui a traversé les siècles, nous rappelant que dans ta présence rien ne nous manque. Seigneur, dans chaque mot de ce psaume, je vois refléter ta fidélité, et mon cœur se réjouit parce que je sais que tu es toujours le même Dieu d'hier, d'aujourd'hui et de toujours. Tu es le berger qui connaît chacune de ses brebis, celui qui nous appelle par notre nom et nous guide sur les sentiers de la justice. Il n'y a aucun pas que je fasse sans que ton regard m'accompagne, aucune circonstance que j'affronte sans que ta main ne soit sur moi. C'est pourquoi, en ce moment, je mets de côté toutes mes préoccupations et je me rends complètement à toi, confiant que ton amour et ta miséricorde me soutiendront. Seigneur, au début de cette prière, je te demande de remplir ma vie de ta présence, que ta paix inonde chaque coin de mon être, que mon cœur se repose dans la certitude que tu es avec moi. Que ton Saint-Esprit parle au plus profond de mon âme et me rappelle que je ne suis pas seul, que je ne l'ai jamais été et que je ne le serai jamais. Aujourd'hui, je déclare que tu es ma source de provision. Je ne dépends pas de mes propres forces, de mes ressources ou des circonstances autour de moi. Ma confiance est en toi, mon Dieu et mon Sauveur. Je sais que de même que tu pourvois aux oiseaux du ciel et que tu revais les lys des champs, tu pourvoiras aussi à tous mes besoins. Seigneur, en toi je trouve le repos. Quand le monde m'impose de courir et de m'inquiéter, tu m'invites à me reposer dans les verts pâturages, à boire aux eaux tranquilles, à renouveler mes forces en ta présence. Quelle bénédiction de savoir que ma vie n'est pas déterminée par l'anxiété, ni par l'incertitude, mais par la certitude que tu prends soin de moi. Père, en commençant cette prière, je veux t'offrir chaque pensée, chaque désir, chaque fardeau qui pèse sur mes épaules. Je viens à toi avec un cœur disponible, une foi genuine, et la certitude que tu m'écoutes et que tu réponds. Tu es mon refuge, mon bouclier et ma forteresse. En toi je me confie, en toi je trouve le repos, en toi je trouve tout ce dont j'ai besoin. Merci, Seigneur, pour l'opportunité de m'approcher de toi dans la prière. Je t'alloue, je te bénis et je t'exalte en ce jour, parce que je sais que tu es là, me guidant par ton amour éternel. Père céleste, aujourd'hui je veux m'arrêter un instant pour contempler la grandeur de ton amour et la fidélité avec laquelle tu m'entoures chaque jour. À chaque battement de mon cœur, à chaque respiration, je vois la preuve de ta présence. Il n'y a pas un seul instant de ma vie où tu ne sois pas en train d'agir, de me garder, de me guider, de fournir tout ce dont j'ai besoin. Seigneur, en méditant le psaume 23, je vois refléter ton caractère compatissant et ta bonté inépuisable. Tu es le berger qui n'abandonne pas ses brebis,
celui qui les conduit avec amour sur des chemins sûrs. Même quand nous nous égarons, tu nous cherches et nous ramènes à ton troupeau. Tu ne permets pas qu'il nous manque quoi que ce soit, car en toi se trouve la provision parfaite pour nos âmes. Aujourd'hui, je lève mes yeux vers toi et je reconnais que tout ce qui est bon dans ma vie provient de ta main. Ma vie elle-même est un don précieux que tu m'as fait, et chaque jour est une opportunité de vivre ta grâce. Merci, Seigneur, parce que ta présence est réelle. Ce n'est pas seulement une idée ou une théorie, mais une vérité tangible qui remplit ma vie. Je peux te voir dans la brise qui caresse mon visage, dans le soleil qui éclaire mon chemin, dans l'air frais du matin qui me rappelle que tes miséricordes sont nouvelles chaque jour. Tu es un Dieu proche, un Père aimant, qui se complaît à bénir ses enfants. Tu n'es pas lointain, ni indifférent. Au contraire, tu es attentif à chaque détail de ma vie. Tu connais mes pensées, mes inquiétudes, mes joies et mes luttes. Rien n'échappe à ton regard, et cela m'apporte une paix indescriptible. Seigneur, dans un monde où l'amour est souvent conditionnel et la loyauté incertaine, je trouve mon repos dans le fait que ton amour est éternel et immuable. Peu importe ce que j'ai fait dans le passé ni la fragilité de ma foi en ce moment, tu restes le même Dieu fidèle qui m'a appelé par mon nom et qui m'entoure de ta grâce. Merci d'être toujours là, dans les jours de joie comme dans les jours d'épreuve. Quand tout va bien, je sais que c'est par ta bonté. Et quand mon cœur est fatigué, je sais que tu restes à mes côtés, me soutenant par tes mains puissantes. Aujourd'hui, Seigneur, je choisis de me reposer dans la certitude que tu es suffisant pour moi. Je n'ai pas besoin de chercher ma sécurité dans les richesses, dans le succès ou dans l'approbation des autres. En toi, j'ai tout ce que mon âme désire. Tu es ma paix au milieu de la tempête, mon refuge dans les difficultés, ma source de joie et de force. Que jamais je n'oublie que mon secours vient de toi. Dans les moments de doute, que mon premier réflexe soit de courir à ta présence. Dans les besoins, que je me souvienne que tu es mon pourvoyeur. Dans l'agitation, que je me réfugie dans ton amour et ta fidélité. Merci, Seigneur, car même si le monde change, tu restes le même. En chaque pas que je fais, je peux avoir confiance que tu m'ouvres la voie, abattant les obstacles et me guidant par ta lumière. Aujourd'hui, dans ce moment de prière, je mets de côté mes peurs et je m'appuie sur ta promesse. Certainement, ta bonté et ton amour m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans ta maison pour toujours. Seigneur bien-aimé, aujourd'hui je m'éveille avec un cœur plein de gratitude, car tu m'offres le cadeau d'un nouveau jour. Chaque aube est un rappel de ta fidélité, une preuve que tes miséricordes se renouvellent chaque matin. La lumière du soleil qui illumine l'horizon parle de ton amour inépuisable, de ta grâce qui ne s'épuisera jamais, de ta présence qui m'enveloppe dès que j'ouvre les yeux. Merci, Père, car en toi je trouve de nouvelles opportunités. De même que le jour commence avec clarté, ma vie se remplit d'espérance lorsque je mets ma confiance en toi. Peu importe ce qui s'est passé hier, aujourd'hui est un jour nouveau, un chapitre que tu as écrit pour ma vie. En ce jour, je veux marcher main dans ta main, sachant que tout ce dont j'ai besoin viendra de toi. Le psaume 23e rappelle que tu es le berger qui me guide avec amour, qui ne m'abandonne jamais. Même quand le chemin semble incertain, quand les décisions sont difficiles, quand les préoccupations m'assaillent, tu me mènes par des chemins de paix et de justice. Aujourd'hui, je choisis de commencer ce jour avec un cœur reconnaissant. Je te remercie pour la vie, pour la santé, pour la famille, pour les opportunités que tu m'offres. Je te remercie pour chaque petit détail souvent oublié, pour l'air que je respire, pour les aliments sur ma table, pour le toit qui m'abrite, pour la chaleur de ton amour en chaque instant. Seigneur, apprends-moi à valoriser chaque bénédiction que tu déposes dans ma vie. Ne permets pas que la routine me fasse oublier ta générosité. Ouvre mes yeux pour voir les signes de ton soin chaque jour. Que mon cœur ne se remplisse jamais de plaintes ou d'insatisfaction, mais qu'il reste dans une attitude de gratitude et de louange. Père, même si ce jour apporte des défis, je choisis de me confier en toi. Je sais qu'il y aura des épreuves, des obstacles, des moments de fatigue, mais je sais aussi que tu seras là, à mes côtés, me soutenant par ton amour inépuisable. Je te confie chaque heure de ce jour. Dirige mes pensées, mes paroles et mes actions. Que tout ce que je fais reflète ta lumière et ton amour. Dans mon travail, dans ma maison, dans chaque conversation et chaque tâche, que je sois un reflet de ta bonté. Aujourd'hui, je déclare avec confiance que ma journée est entre tes mains. Rien ne me volera ma paix, parce que ma confiance est en toi. Mes pas seront guidés par ta sagesse, et tout ce que je ferai sera pour ta gloire. Merci,
Père, parce qu'en ce nouveau jour, je peux me reposer sur ta promesse. Rien ne me manquera. Tu es mon pourvoyeur, mon refuge, mon guide. Et avec cette certitude dans mon cœur, j'avance avec foi, avec joie et avec gratitude. Amen. Sous le ciel étoilé, David découvrit que sa véritable sécurité ne résidait pas dans ses propres capacités, mais dans ta fidélité inébranlable. Lorsqu'il se trouva face à Goliath, sa confiance ne reposait ni sur l'épée ni sur l'armure, mais sur la certitude que le Seigneur des armées était avec lui. Avec une foi ferme, il défia le géant avec une simple pierre, car sa confiance n'était pas en lui-même, mais en Dieu, le Tout-Puissant. Seigneur, apprends-moi à avoir confiance en toi comme David l'a fait. Aide-moi à me rappeler que, peu importe la taille des géants que j'affronte, tu es plus grand. Je ne veux pas dépendre de mes propres forces, mais de ta puissance. Quand les défis sembleront impossibles, je veux me souvenir que mon berger est le roi de l'univers, et qu'en toi je trouve ma victoire. Je pense aussi à Élie, le prophète qui vit ta main dans les moments de nécessité. Quand la sécheresse frappa la terre, tu l'as soutenu au ruisseau de Kérit et tu as envoyé des corbeaux pour le nourrir. Et lorsque le ruisseau se sécha, tu l'as conduit à la maison d'une veuve à Sarepta, où tu multiplias miraculeusement la farine et l'huile, assurant que ni lui ni cette femme ne manqueraient de rien. Seigneur, il y a des moments où je sens que ma provision est incertaine, que mes ressources sont insuffisantes. Mais aujourd'hui, je choisis de me rappeler que tu es le Dieu qui multiplie ce qui existe, celui qui ouvre des chemins là où il n'y en a pas. De même que tu n'as pas abandonné Élie, je sais que tu ne m'abandonneras pas non plus. Il n'y a pas de manque que tu ne puisses combler, pas de besoin qui soit hors de ton contrôle. Je me souviens aussi de Pierre, le disciple qui marcha sur les eaux quand Jésus l'appela. Il sortit de la barque avec courage, mais en voyant le vent et les vagues, sa foi vacilla et il commença à s'enfoncer. Cependant, dans son moment de doute, il cria « Seigneur, sauve-moi » et Jésus tendit la main et le soutint. « Seigneur, combien de fois ai-je été comme Pierre? Je commence avec foi, mais quand je vois les difficultés autour de moi, mon cœur se remplit de peur. Je t'oublie, toi qui es avec moi, toi qui m'empêches de tomber si je garde mes yeux fixés sur toi. Aujourd'hui, je te demande de me donner une foi ferme, une confiance qui ne vacille pas sous les tempêtes de la vie. Que lorsque les vents soufflent avec force, au lieu de douter, je m'accroche à ta main puissante. Seigneur, l'histoire de Joseph m'inspire aussi. Il fut vendu par ses propres frères, accusé injustement et emprisonné. Il passa des années dans l'épreuve, mais il ne perdit jamais sa confiance en toi. Et quand le moment fut venu, tu l'élevas comme gouverneur d'Égypte, tu l'utilisas pour sauver de nombreuses vies et tu lui rendis l'honneur et le but que tu avais prévu pour lui. Parfois, Seigneur, je me trouve dans des saisons d'attente. Il y a des moments où je me demande pourquoi certaines choses se produisent, pourquoi je fais face à des difficultés ou pourquoi les portes ne s'ouvrent pas quand je le désire. Mais aujourd'hui, je me souviens que, tout comme tu as guidé la vie de Joseph, tu agis aussi dans la mienne. Bien que je ne comprenne pas encore ton but, je sais que chaque circonstance fait partie de ton plan parfait pour ma vie. Je me souviens aussi de Moïse, qui se sentit incapable lorsque tu l'appelas à libérer ton peuple. Il douta de lui-même, il craigna de parler, il pensa qu'il n'était pas assez fort. Mais toi, Seigneur, tu ne l'as pas choisi pour ses capacités, mais pour ton puissant pouvoir. Avec une simple verge en main et ta présence à ses côtés, il fut témoin de miracles inimaginables. Seigneur, parfois je me sens comme Moïse, incertain, incapable, sans force pour ce que tu me demandes. Mais aujourd'hui, je veux me rappeler qu'il ne s'agit pas de ce que je peux faire, mais de ce que toi, tu peux faire à travers moi. Si tu es avec moi, il n'y a aucune mission impossible, aucun obstacle insurmontable, aucune faiblesse qui puisse m'arrêter. Chacune de ces histoires est un reflet de ta fidélité, un témoignage que tu n'abandonnes jamais ceux qui mettent leur confiance en toi. Tout comme tu as pris soin de David dans la bataille, d'Élie dans la disette, de Pierre dans la tempête, de Joseph dans l'attente et de Moïse dans sa faiblesse, je sais que tu prends aussi soin de moi. Aujourd'hui, je m'approprie cette vérité et je déclare avec foi. Tu es mon berger, rien ne me manquera. Seigneur bien-aimé, aujourd'hui je viens devant toi avec un cœur humble, reconnaissant que j'ai besoin de ta direction dans chaque aspect de ma vie. Je ne veux pas marcher seul, ni dépendre de ma propre sagesse. En ce jour, je me rends complètement à toi, te demandant d'être mon guide, mon bouclier et ma force à chaque pas. Tu es le berger qui me conduit sur les sentiers de la justice. Ne permets pas que je m'égare, ni que mes propres désirs obscurcissent ta volonté parfaite pour moi.
Si à un moment je tente de prendre une mauvaise route, corrige-moi avec ton amour et ramène-moi sur le chemin que tu as dessiné pour ma vie. Seigneur, donne-moi le discernement pour prendre des décisions sages dans un monde plein de voix qui cherchent à me troubler. Je veux n'écouter que ta voix. Que mes pensées soient alignées avec ta vérité, que mes paroles reflètent ton amour, et que mes actions soient un témoignage de ta grâce en moi. Aujourd'hui, j'élève aussi une prière pour la protection. Seigneur, je sais que dans ce monde il y a des dangers, mais je trouve le repos dans la certitude que tu es mon refuge sûr. Tu me couvres de ton manteau et tu me protèges de tout mal. Comme le dit le psaume 23, ta houlette et ton bâton me donnent du courage. Savoir que tu prends soin de moi m'apporte la paix nécessaire pour affronter chaque jour sans peur. Seigneur, garde mon esprit des pensées d'anxiété, de peur et de doute. Garde mon cœur de l'amertume, de l'envie et de tout sentiment qui pourrait m'éloigner de toi. Protège-moi des pièges de l'ennemi et donne-moi la force de résister à toute tentation qui pourrait affaiblir ma foi. Sous le ciel étoilé, David découvrit que sa véritable sécurité ne résidait pas dans ses propres capacités, mais dans ta fidélité inébranlable. Lorsqu'il fait face à Goliath, sa confiance n'était ni dans l'épée, ni dans l'armure, mais dans la certitude que le Seigneur des armées était avec lui. Avec une foi ferme, il vainquit le géant avec une simple pierre, car sa confiance n'était pas en lui-même, mais dans le Dieu Tout-Puissant. Seigneur, apprends-moi à avoir confiance en toi comme David l'a fait. Aide-moi à me rappeler que, peu importe la taille des géants que j'affronte, tu es plus grand. Je ne veux pas dépendre de mes propres forces, mais de ton pouvoir. Lorsque les défis sembleront impossibles, je veux me souvenir que mon berger est le roi de l'univers, et qu'en toi je trouve ma victoire. Je pense aussi à Élie, le prophète qui a vu ta main agir dans les moments de nécessité. Lorsque la sécheresse frappa la terre, tu l'as soutenu au torrent de Kérit, et tu envoyas des corbeaux pour le nourrir. Et quand le torrent s'assécha, tu le conduisis dans la maison d'une veuve à Sarepta, où, par ta puissance, tu multiplias la farine et l'huile, assurant qu'il ne manquerait de rien. Seigneur, il y a des moments où ma provision semble incertaine, où mes ressources paraissent insuffisantes. Mais aujourd'hui, je choisis de me souvenir que tu es le Dieu qui multiplie, celui qui ouvre des chemins là où il n'y en a pas. Comme tu n'as pas abandonné Élie, je sais que tu ne m'abandonneras pas non plus. Il n'y a aucune pénurie que tu ne puisses combler, aucun besoin qui soit hors de ton contrôle. Je me souviens aussi de Pierre, le disciple qui marcha sur les eaux lorsque Jésus l'appela. Il sortit de la barque avec courage, mais en voyant le vent et les vagues, sa foi trembla, et il commença à s'enfoncer. Cependant, dans son moment de doute, il s'écria, « Seigneur, sauve-moi !» Et Jésus étendit sa main et le soutint. Seigneur, combien de fois ai-je été comme Pierre? Je commence avec foi, mais quand je regarde les difficultés autour de moi, mon cœur se remplit de peur. Je me souviens plus que tu es avec moi, que rien ne peut me faire tomber si je garde mes yeux fixés sur toi. Aujourd'hui, je te demande de me donner une foi ferme, une confiance qui ne tremble pas devant les tempêtes de la vie. Que, lorsque les vents souffleront avec force, au lieu de douter, je m'accroche à ta main puissante. Seigneur, l'histoire de Joseph m'inspire aussi. Il fut vendu par ses propres frères, injustement accusé et emprisonné. Il passa des années dans l'épreuve, mais il ne perdit jamais sa confiance en toi. Et lorsque le moment fut venu, tu l'élevas au rang de gouverneur d'Égypte. Tu l'utilisas pour sauver de nombreuses vies, et tu le rétablis dans l'honneur et le but que tu avais prévu pour lui. Seigneur, parfois je me retrouve dans des saisons d'attente. Il y a des moments où je me demande pourquoi certaines choses arrivent, pourquoi je fais face à des difficultés, ou pourquoi les portes ne s'ouvrent pas quand je le désire. Mais aujourd'hui, je me rappelle que, tout comme tu as guidé la vie de Joseph, tu agis aussi dans la mienne. Même si je ne comprends pas encore le but, je sais que chaque circonstance fait partie de ton plan parfait pour moi. Je me souviens également de Moïse, qui se sentait incapable lorsque tu l'as appelé à libérer ton peuple. Il douta de lui-même, craigna de parler, et pensa qu'il n'était pas assez fort. Mais toi, Seigneur, tu ne l'as pas choisi pour ses compétences, mais pour ta puissance. Avec une simple baguette dans sa main et ta présence à ses côtés, il fut témoin de miracles inimaginables. Seigneur, parfois je me sens comme Moïse incertain, incapable, sans force pour faire ce que tu m'appelles à faire. Mais aujourd'hui, je veux me rappeler que ce n'est pas ce que je peux faire qui compte, mais ce que toi tu peux faire à travers moi. Si tu es avec moi, il n'y a aucune mission impossible, aucun obstacle insurmontable, aucune faiblesse qui puisse m'arrêter. Chaque histoire est un reflet de ta fidélité,
Un témoignage que tu n'abandonnes jamais ceux qui mettent leur confiance en toi. Comme tu as pris soin de David dans la bataille, d'Élie dans la pénurie, de Pierre dans la tempête, de Joseph dans l'attente, et de Moïse dans sa faiblesse, je sais que tu prends aussi soin de moi. Aujourd'hui, je m'approprie cette vérité et je déclare avec foi. Tu es mon berger, je ne manquerai de rien.